Үтүө күнүнэн сонуннары саҕалыыбын. Маҥнай тэрилтэлэртэн сонуннар. Оҕо техническэй дьоҕурун сайыннарар киин Алтынньы алтатыттан сүүрбэтигэр диэри Мэҥэ Хаҥаластааҕы суолга сэрэхтээх буолуу государственнай инспекциятын отдела суолга сэрэхтээх буолуу месячнин чэрчитинэн улуустааҕы видеоролик күрэҕин биллэрбитэ. Ол курдук Мы за ПДД түһүмэххэ техническэй киин иитиллээччилэрин үлэлэрэ бастакы миэстэни ылары ситистэ. Наушники мне не мешают. Когда я перехожу дорогу, я их не снимаю. А зачем? Музыка мне не мешает, на дороге нужны только глаза. Если будет опасность, то я успею заметить. Карбас тусовки, Адидас кроссовки. Три полоски. Три полоски. Экстремальный селфи – это круто! Если сфотографируюсь на фоне приближающейся машины, одноклассники меня точно зауважают. Соблюдайте правила дорожного движения. Алтынньы 21 күнүгэр республикатааҕы ракетомодельнай спорт кэтэхтэн көрүүтүн күрэҕэ буолан ааста. Бүлүүттэн үс, Хаҥалас, Нам, Мэҥэ Хаҥаластан үстүү хамаанда кыттыыны ыллылар. Моделирование техники куруһуок иитиллээччилэрэ Кыра группаҕа Санька Эрсан, улахан группаҕа Плотников Алеша иккис миэстэ буолары ситистилэр. Салайааччы Егоров Егор Юрьевич. Республикаҕа Ийэ күнүгэр ийэбинээн астыыбыт, Россияҕа Аҕа күнүгэр анаммыт Аҕымнаан бииргэбит фото-видеоролик көрүү күрэҕэ буолан ааста. Кыайыылаахтарынан кырачаан Аэлита Захарова ийэтинээн Саная Александровналыын, Айдыын Винокуров аҕатынаан Евгений Владимировичтыын буоллулар. Көхтөөхтүк кыттыбыт бары дьиэ кэргэттэргэ махталларын биллэрэллэр. Фантазия куруһуок салайааччыта Ирина Юрьевна Говорова көҕүлээһининэн ийэлэргэ декоративное панно маастар-кылаас ыытылынна. Кыттааччылар дьэрэкээн киэргэллэри судургутук оҥоруу албастарын биллилэр, дьиэҕэ кэрэ көстүүнү бэлэхтииргэ үөрэннилэр. Иван Михайлович Романов аатынан орто оскуола сонуннарыттан. Чөл олоҕу пропагандалыыр сыаллаах бэһис, сэттис уонна ахсыс, 11 кылаастар уолаттарын иккардыларыгар мини-футболга күрэхтэһии буолла. Киирсиилээх күрэхтэһии кэннэ орто сүһүөххэ бастакы миэстэни сэттис кылаас, иккис миэстэни бэһис кылаас, үһүс миэстэни алтыс кылаас, улахан кылаастарга бастакы миэстэни 11 кылаас, иккис миэстэни онус кылаас, үһүс миэстэни тохсус кылаас үллэһиннилэр. Алтынньы 20 күнүгэр гигиена үлэһитэ Окорокова Сардаана Анатольевна кыргыттарга аналлаах «Между нами девочками» диэн олус туһалаах бэсиэдэ оҥордо. Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолаларын үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар Хотун Төҥүлүгэ мас тардыһыытыгар табаарыстыы көрсүһүү ыытылынна. Барыта биэс оскуолаттан күүстээх мадьынылар күөн көрүстүлэр. Биһиги оскуолабытыттан Владимиров Владислав Алексеевич тренердаах сэттэ уол ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. 45 киилэҕэ диэри Холмогоров Кирилл сэттис кылаас бастакы миэстэ, Луковцев Тимир сэттис кылаас иккис миэстэ, Биэһин киилэҕэ диэри Ольсов Күндүмэн ахсыс кылаас бастакы миэстэ, 60 киилэҕэ диэри Митрофанов Максим ахсыс кылаас үһүс миэстэ, 60 киилэҕэ диэри улахан саастаах уолаттарга Ольса Вася тохсус кылаас иккис миэстэ, 70-тан үөһэ киилэҕэ улахан саастаах уолаттарга Магдоев Витя онус кылаас иккис миэстэ буоллулар. Уолаттарга инникитин да улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Алтынньы 21 күнүгэр оскуола интернатыгар быйыл саҥа кэлбит оҕолорго тэрээһин буолан ааста. Манна баспытааталлар оҕолорго араас конкурстары, оонньуулары ыыттылар уонна кинилэргэ үрдүк кыайыылары-хотуулары баҕардылар, үөрэх управлениетын профсоюһун аатыттан бэлэхтэри туттардылар. Онтон иитиллээччилэр спортка, үөрэнэр оскуолаларыгар, табаарыстарыгар бэриниилээх буолалларын туһунан кэс тылларын эттилэр. Алтынньы 21-23 күннэригэр Дьокуускай куоракка остуол тиэниһигэр 2011 сыл төрүөх уонна онтон кыра саастаах үөрэнээччилэргэ остуол тиэниһигэр күрэхтэһии буолла. Манна бэһис кылаас үөрэнээччитэ Кыычкина Арчылаана 23 оҕоттон сэттис миэстэ буолары ситистэ. Тренер Луковцев Николай Николаевич. Оскуола библиотекаларын күнүгэр анаан орто оскуола педагог-библиотекара Яковлева Любовь Никифоровна библиотекарь идэтин, тугу үлэлиирин туһунан үөрэнээччилэргэ кэпсээтэ, Петр Тобуроков 105 сылыгар аналлаах библиотечнай уроктары ыытта. Романова Мира Николаевна үөрэнээччилэри кытта На страницах любимых книг диэн акция кыттыһан, кинигэлэргэ аналлаах араас эриэккэс закладкалары оҥордулар. Мира Николаевна оҕолорго кинигэҕэ закладка тоҕо наадатын уонна хаһааҥҥыттан баар буолбуттарын туһунан сүрдээх туһалаах уонна интэриэһинэй кэпсэтиини ыытта. Оҕо ускуустубатын оскуолатын төрдүс кылааһын иитиллээччитэ, Саха АССР сүүс сылыгар аналлаах иккис республикатааҕы хоһоон ааҕааччылар күрэхтэригэр Неустроев Сергей үһүс миэстэ буолла, салайааччы Вензель Екатерина Ивановна. Онтон билигин культура сонуннара. Алтынньы 23 күнүгэр нэһилиэкпитигэр Москваттан уонна Санкт-Петербургтан улууска туризмы сайыннарар сыаллаах Азбука проект оҥорор тэрилтэттэн кэлэн ыалдьыттаатылар, музейга уонна ытык кэрэ сирдэрбитигэр сырыттылар. Уран тарбахтаах иистэнньэннэрбит Хатат уонна Ситии түмсүүлэр кыттыылаахтара Харыскал Асияҕа кыттан мобилизацияҕа барбыт хорсун хоодуот уолаттарга барыта 67 устуука алгыстаах харысхаллары оҥорон ыыттылар. Улууспутугар совхозтар тэриллибиттэрэ биэһин биэс сылынан уонна комсомол күнүнэн үрдүк көрдөрүүлээх ситиһиилээхтик үлэлээн ааспыт сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатынан совхоз биэс отделениета Төхтүр, Бэдьимэ, Сыымах, Суола Мэлдьэхси уонна Хорообут, Кыттыгас, Эн комсомол, мин дьолум диэн кэнсиэрдэрэ буоллулар. Кыттааччылар бастакы күн Төхтүргэ, иккис күн Бэдьимэҕэ Сыымахха, үһүс күн Мэлдьэхсигэ уонна Хорообукка көрдөрдүлэр. Биһиги кэнсиэргэ кыттыбыт десант Минигийээн көркүлүү коллективыгар Гаврил Поповка махталбытын тиэрдэбит. Ахтан санаан ааһыахха биэриигэ хас да төгүллээх чемпион суоппары Шарин Валерий Егоровиһы кытта сэһэргэһиини YouTube каналга киирэн көрүн, сэргээн истиҥ. Манан сонуннары түмүктүүбүн, чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.